sumanga' lako Puang. Ambe', o Ambe', sipatuki' ma'kurre sumanga'. Kurre sumanga' lako Puang. Kurre sumanga' lako Puang. Tu Puang masokan, kurre sumanga' lako Puang. La tamaki' passambayangan samalele. Maikomi ta pennoloanni tu katuoanta sola nasang, tasiumpu' melo Puang Matua, anna Puang untunduiki' umpassakkeki' na kamarampasan bu'tu lan te tongkonan Pompali. O Ambe'ki lan kadatuan suruga. Tang pada ia melona pandaranammi kikanassa lan te karapasangki, menno ti olo mala'bi'mi. Kirangi tu kadammi, kipakendek pa'pudian, kisorongi tu tanda kurre sumanga'ki, batang kaleki, pa'barang-barangangki. Tarimai, o Puang Matua, sia iate mintu' apa kiposara' lan te attu totemo, den naupa' na den gai'na lan te katuoan kitingayo. Kurre sumanga' na mangka melo te banua tongkonanna Pongpali. Kurre sumanga' mipakaboro'i te mai Passakkei te to ma'tongkonan, to tontong sangina melo, sipakaboro' sikamali', siporannu lan katuoanna. Ussorongi tu pa'inan melona sia pa'barang-barangan, iamo tanda kurre sumanga' napakendek mati olo mala'bi'mi. Tarimai, o Puang Matua. Pamatoto'i te mai to tang nabelamo, pamalekei te mai lan kamalamman batang kale. Nene' Yo, Mama Rinding, Om Simon. Tu marassan dipulikan dio Mangkasa. Sia ke den dukapi tu tae' kisa'bu, o Puang Matua, tu lan duka kamalamman batang kale, Kamu, o Puang Matua, la umpamalekei, belanna inang makuasakomi lako te mai saki. Miadaikan kumua minda-minda tu malaku inang la dibenna. Minda-minda undaka' inang la naappa'na, minda-minda ma'dedek inang la dibungkaranna. Kaparannuan kapatonganan indemora to, o Puang Matua. Anna mintu' tu apa naanga' keluarga lan te tongkonan Pongpali la misorongan kamarampasan lan katuoanna. Kurre sumanga', o Puang Matua, anna tontong sende sola nasang. Kurre sumanga' te attu melo misorong lako kaleki. Kurre sumanga' te mipakamaean disorong lan te allo totemo. Mipamatoto' sangayo kalambu'ki, lendenna te Meriba Tanete, la bu'tunna dio mai ba'tu pira-pira denominasi gereja. Kurre sumanga' tu mintu'na to. La'biraka to, tontong bang duka kipassambayangan mipamatoto'i te mai keluarga ke denni tu untammui tu diona pergumulan hidup. Passakki te mai to ma'parentaki. Passakki te mai to sangina melo lan lu tondok. Pamatoto'i te mai ambe' sia indo' to parengnge'. Passakki te to sangina melo lan te tondok. Den naupa' nalan kasanginan melona, o Puang Matua, la payan tu kamarampasan, lan liu keluarga, lan liu tondok, lan te negara, lan kabupaten. Tunduikan sola nasang, la umpatarru'i tu acara lan te allo totemo, sia dako' ke lopu' meloi to pakaboro'kan ke sule marampa' lako to inangki. Passakki te to sangina lan te tondok, lan te to ma'tongkonan. Mitarimai te palakungki belanna kisorong, ma'tete lan sanganna Puang Yesu, iamo Puang sia Juru Salama' Tuangki, kinai massambayang. Amin. Taperangi tu petunjuk hidup baru, namangka dako' to taperangi, iatu kitanna lan lu lantang tausahakanni tabendan. O iatu kamunna siambe'ku dolu. Ma'dokko bangmokomi doliu. Hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut dan sabar. Tunjukkanlah kasihmu dalam hal saling membantu. Amin. Iatu bisanna bendan tabendan tongan ia, belanna la ma'kadaki kumua, "Inilah rumah kami, rumah yang damai dan senang." Bendankomi tu bisanna bendan daripada ke tae' mitta bisa bendan na dipabendan miriki. Iyo. Bendankomi, ngina'pa mi ma'dokkon na tiginta-ginta tu ura'ta tu bisanna bendan. O iatu kamunna dolu alang dandimo sa'sumpukomi mani. Pa ianna tae' sia misumpu bendankomi. Iyo. La ma'kadaki, "Inilah rumah kami, rumah yang damai dan senang." Inilah rumah kami, rumah yang damai dan senang. Siapa yang menjamin? Lain Tuhan sajalah. Alangkah baik dan indah jikalau Tuhan beserta. Sejahtera semua, keluarga bahagia. Buatlah rumah kami menjadi taman yang sejuk, sehingga hidup kami berbau harum dan lembut. Alangkah baik dan indah jikalau Tuhan beserta. Sejahtera semua, sekeluarga bahagia. Bapak, Ibu, saudara-saudara, pulanglah dengan penuh sukacita. Tetaplah kuat di dalam Tuhan. Pikirkanlah yang baik dan terimalah dari Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Ya Tuhan, kuatkan imanku. Ya Tuhan, kuatkan imanku. Ia turut kehendak-Mu. Kurre sumanga', tama dok. Ya, oke, selesailah ibadah. Terima kasih sudah bergabung bersama Gereja UNIK.